Паян Шупашкарта прокурорпа калаҫни проект иртрӗ. Унта Раҫҫейри общество палатин членӗ Сангаджи Тарбаев, Чӑваш Республикин прокурорӗ Сергей Легостаев тата ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем хутшӑнчӗҫ. Прокурорпа калаҫни проект ҫулталӑк ытла ӗҫлет. Ӑна ҫамрӑксене прокуратура ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Халиччен вӑл Раҫҫейри 15 регионта иртнӗ. Кун пек калаҫусем ҫамрӑксене пӑшӑрхантаракан ыйтусене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Сывӑ наци общество пӗрлешӗвӗн председателӗ Кирилл Лукин аптекӑсенче, кафесемпе суту-илӳ вырӑнӗсенче ирттернӗ рейдсем пирки каласа пачӗ. Тӗл пулу вӑхӑтӗнче ҫавӑн пекех тӑлӑхсене кил-ҫуртпа тивӗҫтерес ыйтӑва хускатрӗҫ. Унсӑр пуҫне наркоманипе эрех-сӑра сиенӗ пирки те калаҫрӗҫ. Сангаджи Тарбаев республикӑри ҫамрӑксем прокуратурӑпа килӗштерсе ӗҫлесен чылай ыйтӑва татса пама май пулнине палӑртрӗ. Унтан вӑл республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗ. Ҫамрӑксем тӑвакан преступленисен лару-тӑрӑвне сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев регионта ҫамрӑксене спортпа туслаштарас тӗллевпе нумай ӗҫ туса ирттернине пӗлтерчӗ.